Сегодня билигин бун азиоглара спортивный оню ахалута номно ухус хонуга болла. Барта уанекке ахалут пуннарнан спортсменнары тренердарин бун арас талбалак остолвойдарга ахаталлар. Аз уэл тухунан онна спортсменнар саналарын Екатерина Эверстова билисте. Азиоглар нонюларын самай миллиге сыттах жетигер сергеля остолвойвертиебит. Эбекке түбэхэбит. Аз уэл англы шведская остолден атынан тардылывыт. Олата кин төхөнү багарынан ахырысты ола. Спортсменнер асара барыларын кене арас-арас. Барылары хэпті бэхэнерэн асарын бухараджылар. Онна бары билинг кеменен үшей түрік тақтар дейхөп. Сүйістен тақсы үліхет официаннар тег үліхеттер. Кәлбіт ұлдыстырым анна семейдік көрсөлілер. Тонастырэнелары арас болар. Кемірі халай бұд, кемірі уже мы наконец-то не останем халпу полалар, это оно бы хиба ют ли эмоции в тонкий энергии верен, верен к тутен, ага так вот. А для того, кто у нас кастят? А так краток. А то хами ордораллара диан были кинлер и тихир тонкий бы полалар и рихи ордоран силлер. Фруктолар тургин пителлер. Он на те чай там волла на то лимони и тургин батик битеран кэллер. Белерам я не сень кэллер ют. Чай гейм купаккалар. А ты тренер бая ха, а то нам тректеры бисен корсен. Чувай, опыт курдук миха. Пьера когда кажется вид. У нас остах Чен Ю Хэн, который танкет бит гимнастка. Портопидах аурота ханталан куттубут. Дойтуттан санатай бит кишан Джоммун Белер ағынның денкепсир. Остылбойгы фруктаны аурота хан сөбілян ахыбын. Бэм асмын ахтыбаты мэрэрі Джоммун соқтатым. Бу анюларга кайыга эрэлэхпэн. Гонконг қарбаханға тенниске тренердар тута ханаған астымыт көрімнәқті. Асуэл күчігей дәлі. Тота хатыбыт, анығын ене түхен барамыз жарықтан ақпыт. Сақайырыгар күн жыл сегілеті олар ярын сөбілі әдебіт. Ажи ұмықтары барыдағы үлгіметінден майгындағар боламыз аймақты күрдік сананын сөбілі әдебіт. Ұстылывай тәгір сәтті сонню қағайынлара монголлары көрсөбіт. Бәлі қаштокток лекускайғы түрді сұрыйта. Сақасыра кенеға сөбілі әңкелер дойдыда. Анығыз көнню бие қытылдарыттан үйәребіт. Сақайырыгар мақтанабыт. Тәрәйін үшігейі сұрғы айы үйәрдер. Төрт аспыт лапсалағы қытпа. Оның дойды бұтын тұқтабатпыт. Үйірбіт көппіт бетін аңнар саған кәрін білсігі көрсігі үйірітігі сылжалар. Гуд-гуд дәлілер. Ас үшігей, мінігіз, тота өйтіға ғыл. Спортсменлерге сені әртшін берер көйігік нәрттір олимпийске дәребіне самай сөбіренен месте болан, манна фрукты ғыру таға ас өл әркетші тұқта бақты, омы қоғыларғыр дойдыларын соқтықатты дәрілі тұрар.